sakit korang lelai Hai di buskango himlaina Lama ni bushuno no di buskango himlaina Lama ni bushuno no ritang nai buskango toksha wit pansani apri no shongu Norongni Thancani maribo o tinta constituency bo busuk lukurok ongkhorno yakaba tabu busuk gathering tong norongni samung humung station e para baki yakaba bobokara busak busak kono saide manro pulan media person hambai tini tinta constituency simili woi tini oro kaisa luku kuthum belai cotton market sai jangnai tamni hingko o jago jungno bubagara tei dului tongnai jungno support khanya baga tini bubagara phai tongo tin bubagara phai sakoinai 12 tawo tei apni bisingo tinaro joto state completing ja tai lukurok joto no phai tongo apni bisingo telamura sibari town hall buskangni simi pura gathering khlai mass gathering khlai aran bising rally khai phai jangnai tei o jaga joto no phainai Kalanpur ni phainai tei telamura ni phainai joto jaga ni no phai tin o jaga birat tini luku kuthum pandak phai jangnai